Dyddiadol, bydd rydyn ni'n gosod ar ben y coeden y doleg. Yr ateb yw angen. Sawl coeden y doleg sydd cael ei tyfu yn Ewrop bob blwyddyn? Ateb yw 60 miliwn. Dinas yn pa wlad oedd y cyntaf I addurno coed yn y doleg? Yr ateb yw Riga yn Latvia yn y flwyddyn 1515. Faint o fynt peis sy'n cael ei bwyta ym Mrydain pob Nadolig? Yr ateb yw 800 miliwn. Pa enw rydyn yn rhoi I Sion Corn pan fydd yn cymryd teibiant? Rata byw Santa Paws. Beth yw hoff garn Nadolig pob rhiant ar nosyn Nadolig? Yr ateb yw tawel nos.